Assalamualaikum, saya Hasti. Saya seorang ibu rumah tangga dan memiliki satu orang anak. Karena saya mempunyai anak kecil, saya sangat memperhatikan masalah kebersihan. Hampir setiap hari saya selalu membersihkan seluruh ruangan dalam rumah. Karena saya memiliki alergi itu, terkadang alergi itu kambuh. Saya takut tertular kepada anak-anak saya. Alhamdulillah, suami saya memberikan madu Likasma. Madu yang diformulasikan secara herbal untuk menyembuhkan berbagai macam penyakit saluran pernafasan. Ini minum ini biar asma tidak kambuh. Likasma terbukti ampuh untuk mengobati berbagai macam penyakit seperti asma, batuk, dan mengobati saluran pernafasan. Likasma dikemas secara higienis terbukti aman untuk dikonsumsi, mengobati saluran pernafasan seperti asma saya. Alhamdulillah, semenjak saya mengkonsumsi Likasma, asma dan alergi saya sudah tidak kambuh kembali. Terima kasih Likasma.